Estamos aquí en Draculora hiperina, nombre científico Natres maura, una de las serpientes acuáticas que tenemos en la península ibérica. Este animal tiene la misma coloración que las víboras venenosas para que sus depredadores piensen que es una víbora venenosa y que no la ataquen. Es fascinante. Y además puede triangular la cabeza para asemejarse a una víbora. Y además nunca muerde. Un animal fascinante. Por aquí lo dejamos donde nos debemos encontrar.